Mañana por la mañana. Janngo bimbi. Mañana por la mañana. Buenos días. Hoy en este video vamos a aprender expresiones que nos ayudarán a entender muchísimo el noción de tiempo en fula. Así que si es la primera vez que llegas a este canal, te recomendaría que te suscribas para poder aprender el idioma fula en su plenitud. Subaka, madrugada. Subaka, madrugada. Subaka, madrugada. Bimbi woo, cada mañana. Bimbi woo, cada mañana. Bimbi woo, cada mañana. Subaka fof, cada mañana. Subaka fof, cada mañana. Subaka fof, cada mañana. Kiikiiɗe, por la tarde. Kiikiiɗe, por la tarde. Kiikiiɗe, por la tarde. Jemma, por la noche. Jemma, por la noche. Jemma, por la noche. Janngo, mañana. Janngo, mañana. Janngo, mañana. Hannde, hoy. Hannde, hoy. Hannde, hoy. Hannde bimbi, hoy por la mañana. Hannde bimbi, hoy por la mañana. Hannde bimbi, hoy por la mañana. Hannde kiikiiɗe, hoy por la tarde. Hannde kiikiiɗe, hoy por la tarde. Hannde kiikiiɗe, hoy por la tarde. Hannde jemma, hoy por la noche. Hannde jemma, hoy por la noche. Hannde jemma, hoy por la noche. Hanki, ayer. Hanki, ayer. Hanki, ayer. Hanki bimbi, ayer por la mañana. Hanki bimbi, ayer por la mañana. Hanki kiikiiɗe, ayer por la tarde. Hanki kiikiiɗe, ayer por la tarde. Hanki kiikiiɗe, ayer por la tarde. Hanki jemma, ayer por la noche. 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 Faɗɗi janngo, pasado mañana. Faɗɗi janngo, pasado mañana. Faɗɗi janngo, pasado mañana. Faɗɗi janngo, pasado mañana. Janngo bimbi, mañana por la mañana. Janngo bimbi, mañana por la mañana. Janngo bimbi, mañana por la mañana. Janngo kiikiiɗe, mañana por la tarde. Janngo kiikiiɗe, mañana por la tarde. Janngo kiikiiɗe, mañana por la tarde. Janngo jemma, mañana por la noche. Janngo jemma, mañana por la noche. Janngo jemma, mañana por la noche.